BMBC ubwa mbere sinobona icyo ndayivugako, sinobona uko mbwira abandi ba diaspora bene wacu nkurikije uko imeze. Bo nyene bataje ngo bavyirabire n'amaso yabo, ibyo mvuga numva umenga ntibovyemera. Je nobemvita rero kuza kuraba BMBC, ibikorwa byayo. BMBC iradufasha byinshi. BMBC irubaka inyubako zimwe ni Buraya tudapfa kubona. Je mvi Buraya, ariko inyubako mbona ngaha ntazo ndabona i Buraya. Amazu akomeye, amazu meza ugeramo nawe ugatangara. BMBC kandi ni n'umubyeyi w'abadiaspora. Nobahamagarira bose yuko boza. Abantu bahora bibwa ngo bakavuga ngo bariko barubakirwa ngaha mu Burundi, ugasanga abantu imitima yaratuvuyemo. Uyu mwumvise ni umukiriya wa BMBC, Agnes Uwineza, yaje ava muri Canada. Ko mwama mugendera amasosiyete atandukanye mukaja gusabamwo amaserivise, ni hehe babafata gutya? Ni hehe bahora babaha amaserivise meza nk'aya? Ni muri BMBC, nta handi muzobisanga. Nimurabe rero ukuntu vyari vyifashe igihe umukiriya wacu Agnes Uwineza yari aramutse aza kwinjira inzu yiwe. Ariko kandi nimurabe ukuntu abakiriya ba BMBC baryoherwa iyo tugiye kubakira ku kibuga c'indege baje gushikira amazu twabubakiye. Uko niko vyari vyifashe rero, hari ku wa 4 Ntwarante uyu mwaka, igihe twari tugiye kumutegera. Musanzwe muzi yuko abakiriya ba BMBC baba bari nk'umuryango, kuko iyo wituye BMBC uhita winjira mu muryango wa BMBC. Agnes Uwineza rero yaradutumyeko ati: "Nyabuna nzoza kuri uyu munsi," ati: "Kandi ndashaka ko muzoza ku kibuga c'indege." None twarahishikiye. Erega twebwe dushira mu ngiro ivyo umukiriya aba yadusavye. Nk'uko asanzwe ari umuryango rero, twarashitse ku kibuga c'indege. Raba ukuntu turamukanya, raba ukuntu yari aryohewe, ukuntu vyari vyifashe, eka vyari akaroruhore. Agishika twaripanze kugira ngo dufate agafoto tuzobika mu ma archives yacu. Erega abakiriya bose ni umuryango. Nyuma yo gufata ifoto, abo tutajanye ku kibuga c'indege twasanze biteguye, barindiriye inshuti yacu. Tugishika muri Diaspora City Gahahe, erega nta bandi botwara imizigo mu nzu atari bene kuyubaka, nibo baba bazi aho babika imizigo. Narirya Agnes Uwineza atarinjira mu nzu ngo ahabone, yohava anatakara. Yarashitse rero, turaramukanya, turahana ikaze. Murabona ukuntu biba bihimbaye. Eka nawe mwanya wo gutanga ca gifunguruzo ubushikiriwe. Igifunguruzo ntitugitangira ku kibuga c'indege ihibambewe, tugitangira ku muhaniwe, ko arico kimenyetso cama cugurura amazu yose ya BMBC. Eka twese muri rusangi vyari ibintu bihimbaye. Nyuma yo kumwakira, twaramuhaye igiseke co kumuha kaze ko yashitse mu nzu yiwe. Erega ntawakugendera, naho yaraje kwinjira mu nzu yiwe ntiyari kwinjira uko BMBC ataga surprise yamuteguriye. Nyuma yo kumuha surprise, nawe ati: "Sinohahera," ati: "Nanje nari nayibateguriye." Murabona ishurwe ryiza risobanura urukundo, umubano mwiza n'ubufatane bikorwa bwabaye hagati yacu. Ubwizigirwa twamugiriye bituma tuzanira natwe agakado. Vyari bihimbaye cyane. Nyuma y'ivyo vyose, twarafashe umwanya wo kwinjira rero mu nzu, aho twamuhaye ikaze mu nzu yiwe. Murabona ukuntu yari afise umunezero udasanzwe, yarashimye cyane ukuntu asanze ibintu biteguye. Turi kumwe na Vianney Bikorimana, twarafashe umwanya wo kumutembereza mu nzu hose. Twahereye hasi, turaja kuri niveau ya mbere, aho yagenda arabaza ibibazo bitandukanye, akabaza ama garde-fous, akabaza imiryango, akabaza amarangi. Musanzwe muzi yuko BMBC ifise ibisata bitandukanye bisanzwe bikorana nayo. Garde-fous zikorwa n'igisata ca BMBC Workshops. Muri workshops nibo bakora imiryango, amadirisha, ama garde-fous, ibintu byose bijanye n'ivyuma canke aluminium, nivyo bikorwa n'ico gisata ca BMBC Workshops. Kuri niveau ya kabiri naho nyene turamutembereza mu vyumba vyose, araraba ukuntu inzu yiwe yagutse, imeze neza. Eka arashima cyane, yararyohewe cyane ukuntu yasanze ibikorwa vya BMBC bitunganijwe. Iyo miryango mubona y'imbaho, ububati, ibitanda, ama garde-robe n'ama étagères musanga mu bikoni vya kijambere, bikorwa n'igisata kimwe mu bisata vya BMBC Group, arico BMBC Furniture. Nico gikora ibikorwa byose bijanye n'imbaho. Nyuma yaho hose murabona ko umunezero wari wose. Eka Agnes Uwineza n'umuryango wose barashimye cyane ibikorwa vya BMBC Group, aho ku masanamu canke aho wababona hose bari barangwa n'akanyamuneza eka n'umunezero mwinshi kubw'ukuntu basanze ibikorwa vyararanguwe. Abatari bake muhora mwiyumvira ati: "None BMBC ikora gute?" Utarashika kuri terrain ega ntushobora kubibona, ariko kandi inzu uza kubona ubwiza bwayo nyezina iyo iri bien équipée. Ndavuga ngo iyo ivyangombwa vyose bimaze gushirwa mu nzu. Ni vyinshi BMBC ihora ikora, ni vyinshi BMBC isanzwe irangura, irubakira abatandukanye mu gisagara ca Bujumbura canke mu gihugu hagati. Iki gikorwa co kubashikiriza abinjira amazu twarababwiye ko ari sekeza. Uno musi twinjije Agnes Uwineza, mu ndwi ikurikira tuzokwinjiza uwundi, mu kwezi gukurikira twinjiza uwundi, tuzoguma twinjiza abatandukanye. Hari abo tutarashikiriza amazu, ariko kandi nabo vuba tuzoyabashikiriza kuko ibikorwa bibandanya bikorwa. BMBC Group rero isanzwe ari inzobere mu kazi ko kubaka ndetse n'ibindi bitandukanye. Isanzwe ifise amaproje atandukanye kandi yose ari ku kivi, kiretse projet ya Diaspora City Gahahe isanzwe yararangiye, ariko kandi projet ya Diaspora City Tenga yo iracyabandanya. Musanzwe muzi yuko turi kuri phase ya mbere, aho dusanzwe turiko turubaka inzu zisanzwe, ariko kandi phase ya kabiri iri hafi cyane kuko buca twubaka inzu zigeretse. Hari imigambi itandukanye twabashikirije yo muri Diaspora City Gahahe, aho muri Diaspora City Gahahe hari hoteli nini cyane, aho iyo hoteli ishoboye kwakira ingenzi nyinshi, ariko kandi hazoba hari aho gukorera amasiporo, tutibagiye abana bagendesha udukinga ntibazirirwa basohoka hanze. Hariyo ibibanza vyabagenewe indani, bazogendesha amakinga atangorane, hamwe umuvyeyi atazosimbwa n'umutima ngo umwana bahava bamugonga. Ama salle ya gym arahari, ama alimentation, amafarumasi, eka ibintu vyose muzoba mukeneye kubw'ineza y'umunyagihugu. BMBC yariyumviriye ku bakiriya bayo bazoba muri Diaspora City Gahahe, ibishiraho ku bwabo. Abantu bo muri Diaspora City Gahahe nta n'umwe azovuga ati: "Jewe mba mu nzu irenze", kuko inzu zose ziri kuri plan imwe, zimeze kumwe, zubatse kumwe. Umuntu wese azora ubuzima bwiwe muri Diaspora City Gahahe. Rero hazoba hari n'umugwi ujeje gucungera umutekano w'abahaba, iyo ni BMBC Security. Ivyo byose ni imigambi ya BMBC Group ku bakiriya babo bari mu maproje atandukanye ya BMBC. Nuko bizoba bimeze muri Diaspora City Tenga, nuko nyene bizoba bimeze muri Diaspora City Miroir ya mbere, kandi nuko nyene bizoba bimeze muri Diaspora City Miroir ya kabiri, aho benshi muzi ikibanza kiri hafi y'ikibuga ca Melchior Ndadaye, ikibuga c'indege, aho kandi aho hazoba ari ikibanza ciza cane, aho umukiriya azova ku kibuga c'indege atazogenda iminota 20 atahiwe, ahubwo azova mu kibuga c'indege yinjira mu rugo iwe. Imigambi ni myinshi ya BMBC Group, ntitwoyivuga tuyirangize ihe ibambewe, ariko kandi sinoreka kubaha kaze ngo mwiture BMBC, canke mudashoboye gushika ku biro bikuru vya BMBC, muturondere kuri *257 79500 227. Nuko rero nyuma yo gutembereza Agnes Uwineza, tukicara tugahabwa amazimano, yarampaye umwanya turavugana kugira ngo ashikirize nawe nyakari ku mutima. Nimwumvirize ikiganiro twagiraniye. Muri BMBC Homes Gahahe murabona neza ni umumama, mama Agnes Uwineza niko yitwa, ariko kandi kuri uno munsi twamwakiriye, twagiye ku kibuga cy'indege twamutoye, twarabandanije tuvugana ibintu byinshi kugeza n'aho uno munsi arashikiriye nawe nyene inzu yiwe. Ni mama Agnes rero yashitse mu nyubakwa yiwe iri muri projet ya BMBC Homes Gahahe, ariko kandi nawe yahishikiye. Nk'uko rero twama tubikora, twama tubashikiriza ibiganiro byinshi vyerekana ukuntu dushikiriza amazu ahatandukanye, haba muri Diaspora City Gahahe, Tenga, hariho hose henshi, haba mu matongo y'abikorera utwabo. Ariko kandi mama Agnes uno munsi yashitse nawe mu Burundi, ashikira mu nzu yubakiwe na BMBC Group. Mama Agnes rero turaguhaye kandi ikaze mu Burundi. Murakoze. Ego, mumanze rero muramutse abadukurikira. Ni jewe nitwa Agnes Uwineza, nkaba ndi mu diaspora aba muri Canada, nkaba ndi mu bandi narituye ishirahamwe BMBC kugira ngo imfashe kuronka inyubako nziza ngaha mu Gahahe. Watembereye rero, wabonye inyubako yawe, twagutanguje kugutembereza kuva hasi, hagati, hejuru, wabonye ukuntu inyubako yawe imeze. BMBC uyibona gute urabe ku bikorwa yagukoreye? BMBC ubwa mbere sinobona icyo ndayivugako, sinobona uko mbwira abandi ba diaspora bene wacu nkurikije uko imeze. Bo nyene bataje ngo bavyirabire n'amaso yabo, ibyo mvuga numva umenga ntibovyemera. Je nobemvita rero kuza kuraba BMBC, ibikorwa byayo. BMBC iradufasha byinshi. BMBC irubaka inyubako zimwe ni Buraya tudapfa kubona. Je mvi Buraya, ariko inyubako mbona ngaha ntazo ndabona i Buraya. Amazu akomeye, amazu meza ugeramo nawe ugatangara. BMBC kandi ni n'umubyeyi w'abadiaspora. Nobahamagarira bose yuko boza. Abantu bahora bibwa ngo bakavuga ngo bariko barubakirwa ngaha mu Burundi, ugasanga abantu imitima yaratuvuyemo. BMBC je no kwitangaho akarorero, nari maze kwibwa ngaha mu Burundi, BMBC nayituye Ntaguciriyemwo. mpejeje kwibwa. Mama Agnes, hoba hariho, kuko umuvuga ko waribwe, hoba hari umugambi woba wararanguye imbere y'uko BMBC kurangurira umugambi nk'uyu? Jewe nararanguye umugambi mu byiyumviro, waheze mu byiyumviro, kuko uko kwibwa ndiko ndavuga nibwe ku muntu, n'umuntu yavuga ati ariko arandangurira umugambi wo kubaka muri miruwari, ariko naraje uwo mugambi ntawo nabonye, naherutse ntanga amahera gusa. Uko Uca usanga byagenze, n'inzu nsanga n'inzu ntiranaduga. ntayihari, nabuze Come on. ikibanza, mbura n'inzu. BMBC rero ndayituye, murabona BMBC ntiyaga amasigara cicaro. Ubu ndabonye inzu, nobicyabona no ku bandi bose ba diaspora. Aba diaspora bose ndabahamagariye, muze mwiture BMBC. Abarushe mu mitima, BMBC izobaruhura n'umuvyeyi. Murakoze cyane. Ni ukuvuga iki, bakunzi bacu? BMBC twebwe ntiduyaga amasigara cicaro. Izi ni intahe nyinshi mugenda murumva, iyi ni intahe imwe mu ntahe nyinshi muzobandanya mukurikirana. Abo dukoreye amaproje ayo ari yo yose, abatwituye abo ari bo bose, nta n'umwe agenda aranegura ibikorwa bya BMBC, kuko tunabifisemwo n'uburambe. Tumaze imyaka irenga 10 turi ku kivi, ariko kandi nta muntu wo mu diaspora canke umuntu ari mu gihugu twigera dukorera proje yiwe ngo agende aravumagura. Ni ukuvuga uko tuvuganye, uko dukoranye, tubandanya tukwereka amafoto naho utaba uri hafi canke ufise umuntu yaguserukiye ku kibanza, tubandanya dukorana nawe canke nawe wenyene tugakorana, kuko ni wowe uba watwizeye, tugakorana ibintu bikagenda neza. Hano rero muri Diaspora City Gahahe hazoba imigambi myinshi, hari ibyo utarabona mu minsi iza. Ahubwo umunezero ari mwinshi kuba waje ugashika, Imana yakurinze ushika utekanye ukomeye, nibyo gushima. Kandi turashima nka BMBC kubona waratwituye, ariko kandi hari imigambi myinshi hano hazobaho. Harya haruguru gato hariko harubakwa ihoteli. Urabona ko waje kwakirwa n'umuryango mwinshi, munini, muremure. Ngaho kandi aho uzotembererwa n'umuryango ubona ego ufise inzu nini, ariko kandi niwashaka aho uwo baraza hari hoteli, ivyo birimo ama alimentation, amafarumasi, amasalle de gym, hariho piscine nini harya. Ugize urubanza hano hakaba hato, hariho salle de reception harya. Ni ukuvuga BMBC, mu ma projet yose ya BMBC irafise ukuntu yateguriye abakiriya babo kugira ngo izoze irabitaho mu bintu byose. Ntimuzorinda kuja kure ngo hariya hariho ngo ihoteli, ngo harya ngo hariho ngo alimentation, ngo mana ngo akeneye ngo atakufise muri frigo canke mu nzu, uzoja aho. Ni intambwe zitatu uzoba uhashitse. Ufate rero ko iyo migambi ya BMBC ni myinshi, kuko hazoba hari n'amazi, amazi ava mu kuzimu. Hari umugambi wo kubazanira amazi ava mu kuzimu, izi nzu zose bazobaha amazi ku buryo muzobaho ata mazi abuze. Kandi hariho na, urabona hano muri iri barabara inyuma y'uru rupangu, mugabo udasohotse hanze, mufise abana batonya bari hano, abana bazotembera n'agakinga bazunguruke. Aho ntituvuze abafise abazobarindira umutekano muryamye, igisata ca BMBC Security kirahari. Ariko kandi ibyo byose biriho ku bwanyu abakiriya mwituye BMBC, ko turabiyumvira tugakora ibihwanye n'ivyo abadiaspora muba turondera. Ko abadiaspora namwe muba mwitekaniye, ko muba mumenyereye ibihugu vy'iyo bitekanye. No kubw'iyo migambi yose ya BMBC ibateguye ku bwanyu, uyumva gute? kugira ngo uhamagarire abadiaspora baba bari muri Australia canke abahemukiwe n'imigambi bahaye abacuti kanaka, kugira ngo nabo bumve ko BMBC bafise ku mutima. BMBC iradufiseho umutima kuko iraducungira na sécurité, kubitwubakira ibyo byose. Ya kindi kandi n'abavisionnaires. BMBC n'abavisionnaires, baraba kure, bazi icyo abadiaspora dukunda. Kandi usibye n'abadiaspora gusa, nohamagarira n'abenegihugu bose b'Abarundi kwitura BMBC kugira ngo babubakire neza, nabo babaronse n'iyo sécurité. Hari n'ibyo n'ababyeyi bacu badashobora kurangura twabibajeje, ariko BMBC igasimbura abo babyeyi, ikababera mu kibanza, tugatekana aho turi hose. None kubera iki ntuhamagara umunyagihugu nawe ari no mu gihugu indani, akaza nawe akitura BMBC? Ntituba aba diaspora gusa, n'aba bose. BMBC ni iy'Abarundi twese, ntabwo ari iy'abadiaspora gusa. Igira bakira abadiaspora kuko ubu ukumbure ni twebwe ubu tubyiyumvira, kuko twama twagira ingorane tukavuga ati tugaha nk'imiryango idufashe, ugasanga ntakidufashije, ugasanga turiko turavunikira ubusa. Ariko kuva aho tuboneye BMBC, ni ukuri BMBC nzoyishima hose, nzoyivuga hose, nzoyimenyesha bose, uwutariho n'uwuriho n'uwutariho, ngira ngo nawe azoyumva, n'uwuzovuka mu nyuma azoza yumva BMBC, kuko BMBC ni ishirahamwe ryiza, ni ukuri ntacyo noyivugako kindi, ibyiza gusa, nta kibi na kimwe kiri muri BMBC. N'abantu bafise imbono nziza y'akazoza k'igihugu cyacu, ko ndabibona. Murakoze cyane. Ni mama Agnes ajya ava muri Canada. Ego, BMBC ntiyubakira abadiaspora gusa. Mama Agnes yabibabwiye, aradukurikirana cyane, arabona n'ibikorwa byinshi bitandukanye bya BMBC. Ni ukuvuga iki? Mubonye abadiaspora baje, twebwe muri BMBC umukiriya uwo ari we wese aba abaye inshuti. Murabona ko twajya kubategera ku kibuga cy'indege avec famille yiwe. Urumva natwe turi famille, hariho benshi bataje, ariko kandi famille BMBC, famille ya mama Agnes yageze ku kibuga cy'indege, turi muhira yiwe mu Gahahe. Ubu ni inshuti. Ejo hirya y'ejo muzobona tuje gutembera mu Gahahe, ntimuze mutangare ngo bajya ngo bari muri projet yabo. Ah, ah. Ni Tuba karibu, twisanze. Ni karibu. Murakoze muri cyane. Wanyu muri wacu. Ego. Namwe karibu iwacu. Karibu iwanyu. Murakoze. Turabashimiye rero. Akajambo ka nyuma washikiriza abakunzi ba BMBC canke BMBC ubwabo? Bakunzi ba BMBC, abayirimo twayitanguye, namwe abatayirimo mwama mwayiravye ku ma réseaux sociaux, ama Facebook, ama YouTube, mwese ndabahamagariye muze mwiture BMBC, izobashikana ku ndoto zanyu, nkuko nanje hari aho inkuye, hari n'aho ingejeje, ndashitse ku ndoto zanje, numva umutima utekanye. Simbona rero ikintu cyotuma ntahamagarira mwese abakunzi ba BMBC n'abandi mwese mutari bwayumve. Ndashaka tuzoyimenyekanishe hose no hanze, tuyirengeshe imbibe. Mu Burundi bo barayizi hose, ndumva yuko bayizi. Noneho tujabuke n'imbibe aho bari hose, duhereye ku bihugu bibanye, tuduge tugende no mu Buraya, Canada, tuje muri tugezeyo, Amerika, tuje muri Australia. Oceania, tuje muri Aziya, Aziya, tuje no mu Burusiya hose. Bose ndabahaye karibu muri BMBC, bazobafasha, bazobereka ibitangaro, mwese mutangare. Murakoze cyane. Turarangije ikiyago cyacu, yari ntahe umukiriya wacu yariko arabashikiriza. Mbega mwebwe murindira iki kugira ngo muce mu makanda yaba batanguriye muri Diaspora City Gahahe, Diaspora City Tenga, Diaspora City Miroir ya mbere na Diaspora City Miroir ya kabiri? BMBC iriko irakora ibikorwa vyayo, aho ibikorwa biriko biragera ku musozo. Ariko kandi Diaspora City Gahahe projet yararangiye, murabona ko beneyo bariko barinjira amazu. Ejo hirya y'ejo mu ndwiza abandi barinjira, kuko bose abandi bari mu nzira, bariko baraza kwinjira amazu yabo. Intahe tuzozibashikiriza. Turabatumiriye rero kwitura ishyirahamwe BMBC. Nk'uko mwe mubona intahe zitandukanye, BMBC iri ku kivi kandi irabandanya kuba ku kivi, kuko yishinze gushyira mu ngiro ivyiyumviro, inyiyumvo n'imigambi yanyu yose muzoyituma kugira ngo ibashirire aho. Ukwiyumva inyiyumvo yanyu iri mu bijanye no kubaka uburaro ahatandukanye, haba mu gisagara ca Bujumbura canke mu gihugu hagati, hose turahashika. Mukaba rero mufise icyo mwotubaza canke ico mutatahukiwe canke mushaka gutomokirwa kuri BMBC, muturondere kuri *257 79 500 227. Nimba mudukurikirana ku mbuga zitandukanye ngurukana bumenyi, muramaze kumva ibikenewe kugira ngo tububakire ahariho hose mushaka. Turabashimiye rero, dusezere tuvuga duti icivugo c'iwacu ni: iyo twubatse, iyo wubatse, wubake neza na BMBC. Shaka tubivugire rimwe. Twagiye: iyo mwubatse, mwubake neza na BMBC. Bantu mutaritura BMBC Group, muriko murahomba. BMBC Group ni ishyirahamwe rutura ryubaka rigaca rigurisha amazu kuva mu 2012. BMBC Group ririko rirubaka amazu mu gisagara ca Bujumbura, ibigwati vy'amazu meza cane, hafi uburari 1000. Umve tubahonje, BMBC Group iriko yubaka ibigwati vyagutse cane, usangamwo amazu amajana n'amajana. Aho ni muri quartier Miroir ya mbere, Diaspora City, Tenga na Gahahe, nayo ariko araduzwa mu matongo y'abantu. Abakiriya ba BMBC Group hanini n'abadiaspora. BMBC Group ifise amatongo akwije ibisabwa, wiguriye inzu yawe mu nyuma nta zuguruzuguru. BMBC Group ikubakiye inzu, ushobora kuriha cash canke buke buke canke kw'idenira izomara imyaka 50. BMBC Group irubaka inzu igaca ishiramwo vyangombwa vyose, ukinjira umenga utashe muhira. BMBC Group yarazize kuzera inze, umva akabirya kayo, yifitiye n'inganda zihingura ibikoresho bijejwe kubaka ayo mazu. Murashaka kubakisha amazu y'uburaro, amahinguriro, amahoteli, amashure, ibitaro n'izindi? Egere BMBC Group, ifise aba enjeniyere b'inzobere kandi bo ku rwego mpuzamakungu. BMBC Group muzoyimenyera ku mazu yakaka kandi akomeye cane ku biciro vya mbere biri hasi mu Burundi.